Hmaisa bik ah kan hngahhlap zetmi thlacamnak thawn siseh, kum thok ihsin kan rak hlan reromi kannih Khristian hrangah ni sunglawi, caan sunglawi hleice Christmas in hruai thlengtu hmaisa bik kan Pathian sunglawi sin ko seh. LCF sungkua zaten siseh, online in in thlirtu Pathian fale nan zate hnenah minung ih kan pek awk thei lomi Pathian ih pekmi hnangam daihnak, Christmas lungawinak thluasuah thar nan zate hnenah thleng hram seh. Tuihsun ah ka thinlung ah thil tampi langsuakmi a um ih, kawhhran sungah lungawinak thil tampi tuikum sungah kan tonmi a um rualrual in, ninghannak, riahsiatnak, mitthli tlaknak khal kan tonmi thil tamtak a um ih, tuihsun ah kan sungkua lakah duhdawtmi nu le pa maw, u le nau ih mual liamsannak ruangih hi Christmas tikcu caan ah a kekkuaitu nan zate khal in rundamtu kan Bawipa in lo hnem hram seh, lo cakter hram seh, tiah hi hmun ihsin thlaza kan lo camsak a si ti khal kha von sim ka duh. Cule tuikum hi kan sim zo bangin kan manglam hman ih kan ruah dah lo caan thar, tidan thar, tidan danglam in natsia ih ruangah hitin caan kan hmang a si ih, sihmansehla Pathian zaangfahnak ruangah online te hmangin a phunphun in kan pehzom aw thei, kan pehtlai aw thei ih, kanmah le innsang cio in maw, a si lo khal len kan remcaan dan cio in in rundamtu Pathian hnenah lungawi thu simin tikcu caan sunglawi cio kanmah ten kan hmang ngah thei thotho khal hi Pathian zaangfahnak si. Tuzik caan ah hin ka thinlung ah tuihsun caan hi ka kut sungah Pathian in in pe ti kha ka von theih tikah, Thuthang ṭha simnak caan ka ngah ding ti ka theih tikah hin a phunphun in Christmas thuhla hi ka ruat ih, thil tum zet ka thinlung ah a langmi cu ziang ha ti sile, Pathian rori a rung. Pathian rori hi lei ah a rung timi hi ka thinlung ah a tum tuk ih, curuangah tuzing caan khalah Christmas a rung suah lo le Christmas a rung her tikah hin mikip in a phunphun in focus, sim le rel, hngahhlap, hmuah duhdan, lom duhdan zawng kan nei ko ding. Sihmansehla cumi lakah kei ka thinlung lungawinak i petu le ka thinlung hnangamnak i petu, i khattertu cu ziang ha ti sile, Pathian rori ka hrangah, kan hrangah a rung timi si. Ngaingai ten ti le cu Christmas caan hi kanmah Khristian lawngin si hlah khaw. Khristian lo khal hin hngakhlap ve. Ziangahtile annih cun Pathian lam kha si loin anmai hrangah si. Anmai hlawknak ding hrangah, anmai sipuai hrangah ti vekin. Hrekkhat cun a boruak hrimhrim a hleice in Lai lamah tla cun a dai ih, USA le hmun dai hrekkhat ah cun, Malaysia hi cu a dai tuk lem lo ih, kawrhlum tla kan hruh tuk lem lo ah cang ih, asinain kan khua le kan ram ah cun tu kha meipual sep in cuti vekin a boruak hrimhrim hi December thla a rung her hin a phunphun hin a nuam. A boruak rak lawm tawk khal an um ih, cule Christmas decoration ih buai khal kan um. Shopping mall hrimhrim a mawi taktak, Malaysia khal tuikum boruak sia karlak hmanah hin mawi tak si. Ih cuihsin inn lam khalah decoration kanmah le tlin tawk cio in kan tuah. Cun Christmas hla thar a hla mawi phunphun khal a suak ih, khualak kan vah le kan feh khalah ngai ding le theih ding kan hmu. Cule Christmas laksawng tiin khat le khat duhdawttu hnenin duhdawtmi hnenah maw, a si lo len harsa farah hnenah kanmah le kan tlin dandan in Christmas laksawng kan pe aw. Cun Christmas thil thar kanmah hrimhrim khal kan thinlung kha Christmas ah hin kan thar thawh si. Kanmah le kan budget le kan dinhmun ih tlin dan cio in, tuhlan vek ih biakinn ih khawm theih cu sisehla, thil thar neih hruh awk zuam awk cu si lo nain kan thinlung ih kan value, kan ret san zetmi caan a si ruangah a mawi bik, a ṭha bik kanmah ih budget thawn milaw in ih but thar, angki thar, thil dangdang khal ih kan lei caan a si. Kannih Khristian hrangah hin a sunglawi zetmi, a mankhung zetmi caan a si. Cumi sungah hin ziangmi lungput thawn a si lo len kan thinlung ah ziang a tum bik ti si len, tui ka ron tarlanmi pawl kha mi hrekkhat hrangah tla cu a si men ding nain, tuzing caan ah hin kan sungkua le online a si thlirtun kan zate hrang kan ruah sal ding ka duhmi cu cumi lan in ka ti ding. Tuisun ah hin Pathian rori kha a mak tuk, nangmah le keimah hrangah a rung ti hi kan thinlung in kan thei ih, Cuih Pathian ronnak cu ziangti vekin a si? Cuih Pathian ronnak ih phenah ziang vek a um, ziang ruangah a rong timi pawl kha tuihsun ah kan zohkhawm ding si. Silen kan ṭhumawknak Pathian ṭongkam kan siar ta ding. Hmaisa bik ah Galati bung 4, cang 4 le cang 5 kha ka run siar ding. Sikhalsehla tikcu tinmi a thlen tikah Pathian in a Fapa a run thlah. Nunau sung ihsin a suak ih Judah daan hnuai ah a nung. Cumi cu daan hnuai ih a ummi pawl tlen dingah le Pathian fa ih kan cam theinak dingah a si. Daan hnuai ih a ummi pawl tlen dingah le Pathian fa ih kan cam theinak dingah a si. Hitawkah Jesuh Khrih a runnak san, Pathian in in peknak san kha fiangtakin kan hmu. Cule kan theih lar zetmi le kan Baibal khal ih a muril a simi Johan bung 3 cang 16nak ka run siar peh ding. Pathian in leilung hi a duhdawt zet ruangah a Fapa neihsun a pek ih amah a zumtu hmuahhmuah cu thi loin kumkhua nunnak an co ding. Christmas, Khrih a runnak, a rong suahnak hi cumi phen ih thil ummi cu a zumtu hmuahhmuah thi loin kumkhua nunnak kan neihnak ding si. Pathian thawn kan pehzom awk sal theinak dingah, Pathian hnen kan thlen sal theinak dingah a si ti kha von sim sal ka duh. Culen kan bulletin ih tarlan lomi hmun khat ka run siar sal ding. Matthai bung 1 cang 21 in 23 tiang kha ka run siar ding. Jesuh ih suahnak thu. Amah in fapa a hring ding ih Mari a relnak si. A hmin ah Jesuh tiah na sak pei. Ziangahtile a minung pawl kha an sualnak ihsin a run suak ding a si, tiah a ti. A minung pawl kha an sualnak ihsin a run suak ding a si. Khrih a ronnak ih tumtahnak. Cang 22nak ah Bawipa in profet hnenin falahim pakhat in fa a vun ding ih fapa a hring ding. A hmin ah Immanuel tiah an ko ding, tiah a rak sim ciami a kimnak dingah hi bangtuk in thil a hung cang a si. Immanuel timi cu Pathian kan hnenah a um tinak a si. Immanuel ti cu Pathian rori kha hla vang ihsin si loin kan hnenah, kan lakah a um tinak a si. Pathian in Ca Thianghlim thluasuah a pek ciami kan zate hrangah a thar thluasuahnak peksak hram seh. Thukham hlun Baibal pumpi ah hin Pathian a rung ṭumnak le leilung Pathian in a rung vehvaihnak hi hmun tampi ah a lang. Cumi ka luh hlante ah Saul le a tesinfa pawl hmuahhmuah an thih hnu ah Pathian in hlan khan ihsin hriak a rak culhmi David cu siangpahrang ah nuam naite in Pathian in a ron khan vivo. Tu ahcun siangpahrang dinhmun ah Pathian ih hriak a culhmi kha a tak rori in Pathian in David a ret zo. Culen Samuel bu hnihnak bung 21 cang 15 in cang 17 kan zoh a si len, siangpahrang David le a ralkap pawl in Filistin pawl nasa tukin an do ih, hitawkah Filistin lamah mi tum zetzet, mi cak zetzet, mingthang taktak, maktarai tampi an um. Cumi lakah a hmin pakhat kan Baibal in a tarlanmi cu Isbenob ti si. Anih hi ralnam phun dang a pai a ti Baibal in. Culen a fei rori man kha pawng 10 ih rit a si a ti. Cuih an do awknak ahcun David cu an siangpahrang a si, kan theih vekin ralthiam a si, mi ralṭha khal a si. Thungaithlak in a ralkap pawl thaw in Filistin pawl cu a do ciamco. Asinain Baibal in a sim, David kha a bang tuk, a cau tuk a ti Baibal ah. Cumi cu hitawkah Isbenob hin a hmuh le veten David cu a va pan ih, cutin David cu va thah a tum. Cu laifangah Zeruiah fapa Abisai in cuih Filistin patumpi mi cak a zet hitawkah ti viangviang cu David a dai man hlanah Abisai in a rak thah. Cumi kha an hmuh le veten ralkap dangdang khal an rak khawm ih David ih hnenah hitin an ti, "Nang cu kan lakah tel nawn lo rori dingin thu in tiam ding," an ti. A thih kha a sian hin an siang lo. A thih ding kha a ruat an ruat ngam lo. Curuangah na thi pang ding, pakhat khat na parah a thleng pang ding. Curuangah nang cu ralkap ṭha pawl an ra rup ro. Amah duhdawttu pawl, rinsantu pawl kan lakah raldonak ah na tel nawn lo ding. Thukamnak na tuah ding an ti. Anmai ṭong vek rori in nang cu an ti, David kha Israel mi hrangah tleunak na si i in mihsan ding cu kan lo siang lo an ti. A mawi zet si. Israel mi hrangah tleunak na si, in mihsan ding hi cu kan lo siang lo. Ka von rel duhmi cu hitawkah ralṭha zetin David amah a pok suak i, asinain a thih pang an phang i, neta hrimhrim ah hin cun kan lakah na tel nawn lo ding, tiah a ralkap pawl in an ti. Tuisun Christmas a rung thlen tikah kan Bawipa thawi pehpar aw in ka ruah tikah hin tluksiatnak i ruangah minung kan dinhmun hi a sia tuk lawmmam i kan felnak le kan ṭhatnak le kan zuamnak in ziangti zawng khal in Pa ih lung a awiter thei nawn lo i Pathian hnen kan thleng thei nawn lo. Tluksiat hnu ah hin cun van khuapi a hlanah vancungmi pawl in a thaw sawm siar cawk loin a thianghlim, a thianghlim ti i sunzan an sunlawi an thangṭhatmi kan Bawipa hi van khuapi khi a reh i van khuapi ah khin duhdawtmi pawl thawi kan pehzom awknak a cat zo ruangah khin lungawinak a um thei nawn lo. Curuangah van khuapi sungah cun zoso minung rundamnak tuah dingah a pok suak ding tiah an hawl aw, an dap aw, asinain zohman minung kan nunnak in run suak theitu ding a tling an um lo. Vancungmi pawl khal in an tiar aw tuk ko. Mi pakhat Thuthang ṭha simtu i a rak sim dan vek tla cu Bible ah ngan khum a um lo ve. Zoso feh ding ti i an von rel khawm tikah a vancungmi pawl in an lukhum pawl le an dinhmun pawl hmuahhmuah ret ṭha tahratin Bawipa keimah ka feh ding tiah an volunteer aw, an pumpe aw cupco ti a si. Sihmanhsehla Jesuh in zohman in nan tuah thei lo. Keimah in, keimah bangpi i ka tuahmi, keimah rori ka feh lo ah hin cun hi rundamnak hna hi zohman in nan tuah thei lo. Curuangah a hlomi tuu hawl in ramcar ah keimah ka feh ding a si, an ti tikah vancungmi pawl an sunglawih thangṭhat khawh theih lo an siangpahrang hmaiah cun an khup an bil i cutiin van khuapi cu a reh i kanmah in run suak dingin Pathian vek i ropi zet i um ding khal hi kan Bawipa hin a ngai ngam thei nawn lo. Satan bumnak le thlemnak i ruangah kumkhua i kan ṭhen aw ding i hremhmun ah kan um ding i Pathian i thinhenak kan tuar ding hi a ruat thiam lo i curuangah a siangpahrang sui lukhum, a sunlawinak, a ropitnak hmuahhmuah cu a tanta thluh i vancungmi pawl in a sun a zan i an sunlawi, an thangṭhat le upat cawimawinak an pek khal kha thlahlel thei nawn loin, beisei thei nawn loin, hmun hla tak ihsin si loin amah rori cun kan leilung ah hin kanmah vekin in rong luh cil a si. A va sunglawi ve, kan Pathian sunglawi sin ko seh. Hi thu hi ka ruah rero tikah hin, Christmas a rung thlen tikah hin, kei ka thinlung i a fiang zetmi cu Pathian hin kan sim, kan rel le kan phuan theinak in nasa hin in duhdawt a si. Kannih cun Pathian hrangah malte soisel maw, relsiat hman khi kan thin a heng hliahhliah. Kan Bawipa Jesuh Khrih cun van khua le timi kan si theinak dingah hin a dinhmun, a sunlawinak, ziang hmuahhmuah a tanta thluh i a sersiammi minung vek rori ah a rung cang a si. A va mak ve cuih duhdawtnak cu. Cumi cu Christmas a si. Ruah a tawi zawng in kan rel a si le Christmas kan ti rero mi hi Pathian in a lo duhdawt tuk i, Pathian in in duhdawt tuk i, kanmah in rong run suak dingah a van sui khualipi tansan in kanmah vek rori in a niam bik dinhmun in a rung suak tinak a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih a run tikah hin a mak zet. Kan Bible ah a hmaisa bik Pathian a rong ṭum ti kan hmuh theimi cu Siamtirnak bung 11 cang 5nak a si. Ziang thuhla kan hmuh ti si le Babel lungdawl a si. Minung pawl in anmai sualnak in, anmai hmin sertum tahratin, vantawng in inn kan sak ding tiah inn an sak ih cucu van in Pathian a run zoh ih thuṭhennak tuahsak dingah van ihsin a rung zoh, um ta ding si loin van ihsin a rung hal. Ṭongkam dang kan rel asile hmun hla zet a leng ihsi in khawvel leilung tlun khatawk ih Babel lungdawl ih dik lonak a tuahtu pawl hnenah thuṭhen dingin Pathian a rung. Asinain cuvek si nawn loin tu ahcun kan Pathian rori cu thiam lo in coh dingah si nawn loin, ningzak mualpho in tuah dingah si nawn loin, a van khuapi sunlawinak tan in kanmah vek rori in minung taksa keng in, minung sinak 100%, Pathian sinak 100% keng in, hla tak ihsin si loin sunglam in kan lakah in luhcil a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Himi hi kan nun in a hmuh feng ah hin cun ziangvek thluasuah dang hi leilung tlunah kan dong lo a si hmanah Pathian ih rundamnak ka ta a si ti fiangte kan theih a si ah hin cun cucun nitin kan nunnak ah lungawinak tling, hnangamnak tling in pe a si. Thil dang thluasuah bawngmal kan timi pawl, cumi parih kan lungawi le awi lo a ṭhum aw cu a puam tuk. Kan lungawinak bik ding taktak cu ziang ha si len, amah rori, Pathian rori, a vancungmi a run thlah men lo, mi pakhat khat sersiammi a thlah lo, aw thaw khal in a rung lo, meisa thaw khal in a rung lo, sersiammi vate vek khalah a tuah lo, ramsa pakhat khal kha a tuah lo, tipi thuanthum ih thil pakhat khat khalah a tuah lo, thli le a si lo len pakhat khat thil mak khal in a rung lo. Amah rori cu kanmah vekin a rung a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Ruah khat lamah cumi cu thukham hlun ihsi in, thukham hlun minung pawl cun an rak hngak cuahco ih Messiah rundamtu Pathian hriakthih a rung dingmi kha an rak thlir, an rak cuan, an rak hngak. Sihmanhsehla tuihsun ni ah nang le kei cun kan thlir a si nawn lo, kan zohkir sal a si. A liam ciami kum 2000 hlanpi ah khan a taktak rori in Bethlehem ah Pathian ih duhdawtnak cu a rung famkim ih a rung suak taktak, lei ah a rung taktak. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Ruah tuihsun ni ah hin kan thinlung ah hla tla cun a phunphun in a boruak zawng in kan phuah tla cu si men ding. Naute Jesuh kan ti thul, voi hnih khat cu kan zaangfah zet a ngaingai te ti tuihsun ni ah cun kan zohkir sal a si. A liam ciami ih a tak rori a rung thlengmi Pathian duhdawtnak rung lang tetti a um zomi kha kan sim, kan phuang, kan lawm in petu Pathian amah rori kan thangṭhat a si. Kan thei fiang ko ding tin ka ruat. Thukham hlun minung pawl cun ka nawhsal ding voikhat ten an rak beisei, an rak thei, an rak cuan. Cunah Simeon tla cun a kut rori in a hon cawi ngah khan Jesuh kha a lungawi tuk lawmmam ih, Bawipa, tuihsun ni ah hin ka mit rori in mikip rundamnak hrang na tuahmi cu ka hmu. Curuangah thih ka man zo a si a ti. Thukham hlun ihsi in an rak hngak, an rak cuan cuahco, an rak beisei, an rak thlir. Nain mi tampi cu hmu ngah lo in an nunnak a liam. Curuangah Mizo hla kan sak ṭheumi hmanah mi tam tak ten hmuh an cak ni lawmawm cu hmu lo in sang tam tak an liam. Mi tampi in kan Bawipa Jesuh Khrih Pathian rori kha minung taksa keng in in rung run suahnak dingah a niam bik hmun ihsi a run ding hi an rak cuan, an rak hngak nain hmu ngah lo in an liam. Asinain a tak rori a hmu ngahtu Simeon cun thih ka man a ti. Tuihsun ni khalah a tak rori in Jesuh Khrih hi hi lei ah a rung ti hi Bible in sim fengmi a zum ih a cohlang ih a nei ngahtu ih nunnak hrangah cun Christmas hin sullam diktak kan nunnak ah in pe a si. Ziangtin kan nung ding timi nundan thiamnak khal in pe a si. Mirang ṭong von sang sehla, a reason to live, nun man nei, nunnak ding nei ah, nunsan nei ah in tuah a si. Cumi cu hitiin ka von sim duh ih, Pathian rori hi lei a runnak hi amah Pathian kumkhua catuan ih planning thiltum a si. Cumi si fiangmi cu leilung sem hlan ihsi in, a hlan ih tluksiat hlanpi ihsi in, Pathian in amai bangpi a sersiammi minung pawl hi Pathian ih thinlung ah hin kan khat ringring, kan um ringring. Pathian in in seh ringring, Pathian in in mang ringring. Tluksiatnak a rong um leh ding ti khal hi Pathian a sinak in a hmu cia thluh. Curuangah Pathian amah rori van in hi lei ah a rong ṭumnak hi amah ih planning, duhdawttu ih khuakhan remruatnak, kan hmuh ban lomi duhdawtnak vawrtawp ih a rah suahmi sunglawi tuk si. Bible ah kan von zoh ding. Efesa bung 1 cang 4 le cang 5nak ah Khrih thawn kan pehzom awknak thawngin, Khrih thawn a ti ringring. Pathian in kannih cu amah ih hmaiah mithiang le mawh nei lo si dingin, Khrih thawn kan pehzom aw lo a si ahhin cun Pathian hmaiah mithiang le mawh nei lo a sin kan si thei lo. Asinain Pathian thawn kan pehzom awknak in cohlan tlak miding fel kan si theinak dingah ziangtin a ti? Leilung a sem hlan hmanin amah ih ta ah in hril zo. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Ruangah tuisun ni hin Pathian in a lo mang in mang men a si lo. Sersiam thok ihsin Pathian thinlung ah kan um zo a si. Cumi von theih feng ah hin cun, khai lei dan ih ka sinpi lo, ka cuti kha ti lo ti cu a nak nep tuk si. Pathian thinlung ah hin kan rak um zo a si. A va sunglawi tak em. Bible a sim pehmi cu in duhdawt ruangah a von ti. In duhdawt ruangah Pathian in Jesuh Khrih thawngin a fale ah in canter ding cu a lungawi zawng le a duh zawng amah ih remruat cia a si, a ti. Jesuh Khrih thawngin a fale ah in canter ding. Hlan khan ihsin Pathian in a thinlung ah hin a khuakhannak in rak ret ringring. Peter kuat khatnak bung 1 cang 20nak khalah amah cu a ti, leilung sem hlanah Pathian ih hril ciami a si zo ih atu nanmah ih hrangah, atu nanmah ih hrangah netabik caan ah hin Pathian in a langtermi a si, a ti. Va sunglawi tak em. Ruangah an rak hngah reromi kha tuah kannih cun kan von zoh kir sal ih ṭongkam dangin kan rel a si le, Pathian ih duhdawtnak kan hnenah a lang zo maw, burin a um zo maw ti si len, lang zo ve, burin a um zo ve. Khuitawk ah maw, a tak rori in Pathian in leilung a duhdawt tuk ruangah a fapa neihsun a pe a tinak hmunah amah rori hi lei ah a rung suahnak ah khan Pathian ih duhdawtnak cu a rung lang a si. A va sunglawi ve. Galatia bung 4, cang 4 le cang 5 mitui kan siarmi ah khan tikcu tinmi a thlen tikah, himi te ta hi tikcu tinmi Pathian hin program a nei. Pathian hin caan a nei ringring ṭheu. Minung khal hin caan kan tuah ve ho kho. Sullam nei zet le ṭha zetin man nei zet ih caan hmang ding hin Pathian ih a lo pekmi caan kha uluk zet ih management na tuah lo a si len, atu kan san phei cu IT san ah kan um ih Facebook na von kau ding ih tuah ding tete ziangmaw na ret lo si len, na theih lo sungah nazi pakhat pahnih vek a lo ru mai ding. Bible ka siar ding, nazi cumi, cumi zat karlak ah, cumi zat, cumi zat karlak ah cun Khristian nun thawi pehpar aw in, cumi zat karlak cu a hlami ta ka si si, a zirmi ta ka si si, cu lam ka ngai ding, cu lam ka tuah ding tiin Pathian a lo pekmi sungah time management caan felfai tein na tuah lo si len, zing na tho ding ih zan na ih tiangah ziang khal tuah suak loin na herkual rero ding, na busy zet ding, zianghman na tuah suak lo ding. Mi ṭhangso kan timi pawl rengreng kan zoh a si len, nazi 24 caan kan neihmi a bang aw cio nain annih cun Pathian ih pekmi caan kha man nei zetin an ṭhen an hmang a si. Kan Pathian khal hi duhduh ih tlacop ih cang men a si lo. Ruahmannak fel tak nei in amah ih caan te cangvai a si. Thluasuah malsawm pe ding khalah a hmanhmawh lo nain a tlai dah cuang lo. Mi nun sim ding le mi thawi ding khalah a hmanhmawh lo nain a tlai dah cuang lo. Amai caan te ah a cang ringring. Hinah khalah hin Pathian ih thinlung ih kan um ringringnak cu Pathian in a caan a kim, a tikcu a kim a ti tikah, Pathian ih tikcu tinmi a thlen tikah Pathian in a Fapa cu a run thlah. Nunau sung ihsin a suak ih a ti. Judah daan hnuai ah a nung. Cumi cu daan hnuai ih a ummi pawl tlen dingah Israel mi pawl, daan hnuai a ummi pawl le Pathian fa ih kan can theinak dingah daan nei lo kannih zate, Gentile mi zate khal Pathian fa ih kan can theinak dingah a si. A va sunglawi ve. Kan Bible sungah hin thukham hlun ah kan Bawipa Jesuh Khrih thuhla a cangvaih dan le a nun dan pawl simkhawlnak, prophecy kan ti ding maw si. Himi hi hmun 400 leng a lang tiah hitawkah zingzoitu pakhat Paul G. Hamber, Director of Christian Outreach Ministry cun study cipciar ih a tuahnak ah hmun 400 lenglo a lang a ti. Cumi lakah a langsar zual malte ka run tar ding. A pakhatnak ah a rung suah hlanah hin Pathian thinlung ih kan rak ummi kha a taktak in Pathian a tikim leh ding timi kha Micah bung 5 cang 2, Bethlehem khua ah a rung suak ding timi kha Micah bung 5 cang 2 ah kan hmu ih a rung famkimnak cu Johan bung 7 cang 42 ihsin 43, Matthai bung 2 cang 1 in cang 5, Luke bung 2 cang 1 ah a tak rori in kan Bawipa Jesuh Khrih cu Bethlehem ah a rung suak ti kha kan hmu. Bible ih a rak sim ciami kha a rung famkim. Culen fala him hrin a si ding thu Isaiah bung 7 cang 17nak ah kan hmu ih cumi a rung famkimnak kha Matthai bung 1 cang 18 in cang 24 ah vancungmi in hitin, "Joseph, na nupi ding hi fala him a si ding," tiah a ti. A rung famkim lala. Cuihsin pakhat ka run sim sal ding ih Abraham ih tesinfa ihsin a ra suah ding thu khal hi Semtirnak bung 22 cang 18nak ah kan hmu ih khuitawk a famkim ti si len Matthai bung 1 cang 1 in cang 17nak ah David ih fapa a cang hmaisa bik ah khan Abraham ih fapa tiah Bible in a ngankhum. Thusuhnak pakhat a um theimi cu fala thianghlim, fala him hrin a si ding thu, a suahnak ding khua Abraham ih tesinfa in a ra ding ti khal Bible in sim ih ruangah a ni in sim lo si pei. Tuisun December ni 25 hi mi tampi cun hi ni rori hi si ti tuini ih suah ṭhat lo cun ti fuh lo em em vek ih ruat aw. Tuini ih danglam deuh hlek ih ziang maw von um cun Christmas ti fuh em em vek ih von ruat aw an um. Ziang ruangah a si pei, a suahnak ding khua le a suah dan ding pawl in sim nain a ni Bible in sim lo si pei. Pathian hin san tampi a nei ko ding nain cumi lakah thil rengreng hi a ngaingai hnakin voi hnih khat cu a lem hi kan thawtpi ṭheu cu. Nauhak nun khi kan hluan caan voi tampi cu um ṭheu. A ni cekci in sim ta sisehla tuisun ni ah hin Bawipa kha hngilh tahratin Pathian a rung sawn hi kan ṭulmi a si ti kha a Pathian hngilh tahratin a ni kan ul ciamco ding, a ni kha kan bia ciamco tla a si men ding. Curuangah Pathian hin a fim tuk ih duhdawtnak ruangah a ni hi a thupi bikmi si lo. Facts a ngaingai ah a rung suak ti sawn hi a rung lo le ka rung ti hi nan theih dingah a tawk a ti, a ni in thuhsak a si. Curuangah hi khal hi duhdawtnak a si. Ruangah tuisun ni hi ni 25 hi a dik cekci tinak hi kan Bible ah khuitawk hman a lang lo. Ruangah a rak thlirtu zate in Pathian in a ni kha a focus mi si lo. A rung sawn atu amah Pathian rori kha a focus mi si ti kha kan thinlung ah kan theih ding ka duh. Curuangah Bible in a thuh ruangah kannih khal hin a ni a hnakin a rung a sawntu kha kan buaipi ding kha hon sim ka duh hitawk khalah. Ka sim peh vivo ding. Cutiin Pathian ih tikcu tinmi a rung kim tikah Johan bung 1 cang 14nak ah thu cu minung ah a cang a ti. Johan bung 1 cang 1nak ah a tirin a hramthok ah thu a um ih cuih thu cu Pathian thawn an um tlang ih amah cu Pathian a si a ti. Hitawk ih thu a timi hi amah kan Bawipa Jesuh Khrih a si. Curuangah amah cu Pathian a ti. Cuih Pathian rori cu Johan bung 1 cang 14nak ah thu a simi Pathian cu minung ah a cang ih kan lakah a um, zaangfahnak le thutak in a khat. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Bible in curuangah in simmi cu zaangfahtu, lainattu, duhdawtnak ih a khat Pathian kha van hla tak ihsin ro in ron rel in thu in ron ṭhensak men lovin kan hnen rori ah kan ṭahnak ah in ṭahpi in kanmah ih piahtana tinkim in phisinsak le amah rori cu ka Pa ti kan hnauh hna ih kan biak theinak dingah Immanuel tin kan hnenah a rung zo a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Curuangah Bible in in simmi cu nangmah lawng na si lo, ngaihsaktu, zawnruattu, duhdawttu Pathian na nei ti hi Bible in tetti tuihsun ah in sim a si. Ruangah duhdawtmi unau, zumtu Khristian na si ahhin cun na dinhmun a siat bik caan khalah Pathian i lo duhdawtnak a danglam dah lo. Fapa Jesuh Khrih laksawng hmuahhmuah lak i laksawng ṭha bik pek na si. Pathian amah rori cu a sersiammi vekah a rong cang timi hi a mak tuk lawmmam. A phok ban lo tuk nain ka von sim ding i, guitar hi ka tum thiam ciamco lo nain guitar hi ka duh zet. A thiam in mawite an von tum ta hi cun ka ngai khop thei lo. Cui guitar cu a tuahtu um. A tuahtu hi minung si. Cutin von ṭhim sehla, cui guitar vek ah khan a tuahtu a vong cang ding timi von ruat sehla, a mak so kho. Curuangah Pathian hin ziangtlukin in duhdawt ti si len, amah thawi kan pehsal awk theinak dingah hin dawnkhamtu le hnaihnoktu, amah Pathian lam i a ṭuanvo pakhat hman um lo dingin a zate malekin a tuah felfai thluh tinak a si. Nang cu Pathian a lo duhdawt ce sisi, kei cu Pathian in duhdawt lo a sisi ti hi zohman in kan rel thei lo. Zohman kan phu, kan tlak, kan tlin, kan fel, kan dil ruangah a si lo hi. Zo kan tuah thei lomi bangran rori amah rori in in run suak dingah kan ram sungah, kan inn sungah, kan hnenah Pathian a rong zam lut a si. Pathian a rong tel a si. Kan hnenah a rong to a si. A va hnangam tlak ve. Cui nun kan theih feng ah hin cun leilung tlun nun hi Bawipa thaw in diremnak hlir a si. A va thupi ve. A si len ziang tuah dingah so run. Pathian rori cu hi lei a run tikah ziang tuah dingah a rung. A pakhatnak ah pathumte ka run rel ding. A pakhatnak ah Pa ih duhnak tuah dingah. Kan Bawipa Jesuh Khrih a run tikah hin Pa ih duhnak tuah dingah a rung. Hitiin Johan bung 4 cang 34-nak kan zoh a si le, kei ka rawl cu i thlahtu ih duhnak tuah le a hnaṭuan i fialmi ṭuan ṭheh hi a si. Ṭuan men a si lo, ṭuan fangfang khal a si lo, ṭuan ṭheh, complete. Cumi kha van ihsi a run tikah Pa ih duhnak, Pa ih tumtahnak, Pa ih agenda, Pa ih khuakhannak kengin cumi tifamkim dingah a rung. Johan bung 6 cang 38 in 40 ah ka run siar ding ih, vancung ihsin ka rung ṭum tikah keimah ih duhnak tuah dingah ka rung lo. I thlahtu ih duhmi tuah dingah ka rung a si. Cule i thlahtu ih duhmi cu hihi a si: I pekmi hmuahhmuah kha pakhat hman hloter loin, ni netabik ni ah an zate in ka thawhter sal ding kha a si. Ziangahtile ka Pa ih duhmi cu Fapa kha a hmu ih, ka Pa ih duhmi cu Fapa kha a hmu ih, a zumtu hmuahhmuah cu kumkhua nunnak an ngahnak ding kha a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Pa ih duhnak tuah dingin a rung ih, Pa ih duhnak cu ziang ha a si? Fapa kha a hmu ih, a theifiang ih, cui a theifiang ih a zumtu hmuahhmuah in kumkhua nunnak an ngah ding kha Pa ih duhnak a si, a ti. Cule ni netabik ah nunnak ah ka thoter ding a si. Cui Fapa Jesuh Khrih Pathian rori rung ṭum ah cu a hmu ih, a thuhla a thei ih, mai pumpak nunnak ah a cohlang a zumtu cu leidan ah kan thi tla a si men ding, asinain thawhsalnak ni ahcun kan zate in kan thosal ding a si. Va sunglawi ve. Cucu Paul khal in hiti in Timote kuat hnihnak bung 2 cang 3 le cang 6-nak ah a sim pei. Pathian cun mi hmuahhmuah rundam in an um ding le thutak an theih ding kha a duh. Pathian in na par le ka parah sersiammi minung zate tlun in duhsak bikmi cu mi hmuahhmuah in rundamnak thutak kan theih ih, Pathian fa kan si, kan zum le amah kan cohlan ding kha si. Ṭongkam dang in kan rel a si len, Khristian kan sinak men ah Pathian a lungkim tawk lo. Leidan ih thluasuah bawngmal a phunphun kan comi parah hin Pathian duhnak kan parah a kim lo. Pathian ih duhnak sawn cu ziang maw? A rundamnak thu kan theih feng amah kan cohlan ih a thutak in kan nun in uk ih in mawnnak hmunah Pathian diremnak a um a si. Cucu Pathian ih duhnak si. Mi hmuahhmuah rundam ih an um le thutak an theih ding kha Pathian ih a duhmi a si, a ti. Ziangahtile Pathian pakhat a um ih Pathian le minung karlak ah remnak palai pakhat, minung Jesuh a um. Minung ih a rung piannak kha a sim. Anih cu mi hmuahhmuah tlensalnak hrangah amah le amah a pe aw. Cumi cu a tikcu caan te ah theihter a si. Asilen Jesuh in hi lei ah a rung ṭumsan tuihsun ah 2020 a si. 2020 a rei zo. AD. Kan von zoh kir sal, kan von thlir kir sal tikah Jesuh Pathian rori van in lei ah a rung ṭumnak a mission hi a ṭheh zo maw? Khuitawk ah kan hmu thei. Johan bung 19 cang 30nak ah Jesuh in a mission, Pathian in hi lei a run thlahnak san kha ka ṭheh zo tiah rundamnak kan ṭulmi zate cu Jesuh in a runsan a ṭheh zo si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Asilen Jesuh in rundamnak a ṭheh zo ih nang le kei te in cui Jesuh ṭheh zo van ihsin lei ah a rung ih rundamnak a zaten famkim in kan Bawipa Jesuh Khrih in tuahsak ṭheh ih cumi cu a takin kan co ih Pathian fa kan si theinak dingah tuihsun ni ah Pathian in nangmah le keimah in duhsakmi cu a lakin neihsun fapa in pekmi kha mai nunnak rori ah cohlang ih zum ih amah cu kan nunnak ah lutter ih hmunhma pek ih kan Bawipa ih kan ret ding kha Baibal ih a duhmi a si. Ruangah tuihsun ni a duh unau, na ṭhatnak ka ṭhatnak rin ding Baibal in in fial lo ih kan ṭhatnak le kan felnak khal Pathian hmaiah a tling tlak lo. Asinain mi fel, mi ṭha, mi thianghlim famkim amah Jesuh Khrih cu a zumtu ih hrangah kan dingfelnak, kan thiamconak, kan mawinak, kan ṭhatnak a si. Cui Jesuh Khrih cu tuihsun rori khalah Christmas a si vekin, Bawipa, ka lung a awi. Nangmah cu i rundamtu ka Bawipa na si. Ka nunnak ah in uk aw. Ka lo zum, ka Bawipa na si, tiin na nunnak na hlan ih na nunnak taktak in na cohlang a si ahhin cun, Jesuh in a mission a ṭheh zo ih Pathian in nangmah le keimah ih tlun a duhnak khal kha a takin tuihsun ni a famkim ding a si. Hebru bung 11 cang 6nak ah zumnak ruangih a fa vanlam beiseinak nei ih ram ṭha sawn ruahsan ih ke a kar rerotu pawl in Pathian cu kan Pathian ti an kawh tikah Bawipa cu a ningzak lo a ti. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Voi tampi ahcun maw, milian le dinhmun ṭha khi maw, sungkhat naivai zet vek ih va ti tla khi mi an rak zahpi ho kho. E, ka cuti kha ka ti, thei aw tak vekin kan va um awter, annih le thei lo tak vekin rak umter cu mual kan pho a si. Sihmanhsehla Jesuh Khrih a zumtu cu ka Pa ti kan kawh tikah hin Pathian hin in zahpi lo si. Ziang background in kan ra, ziang vekin kan thiam kan aa, Pathian in a zoh nawn lo. Jesuh Khrih kan zum in in zoh tikah hin ka fa tiah Pathian in in cohlang in zahpi lo si. Tuihsun ni ah a va sunglawi tak em. Cumi cu Christmas kan timi hi si. A tak rori in cumi cu na nunnak ah na cohlang a si len Christmas hlawhtling kha na hmang a si mai. Cun Jesuh Khrih thawn pehzom awknak na nei hrih lo, ka nei hrih lo a si ahhin cun Christmas hi zum lotu thawi kan hman dan a bang aw. Laksawng lei dan ah ziangtluk na ngah a si khal len a taktak na pem hrih lo tinak si. Pathian a runnak san kha nangmah ah a hlawhtling hrih lo tinak a si. Na nunnak ah na cohlang ih hmunhma na pek ciah ah khan, amah thawi nan pehzom awknak ah khan Pathian rori a rung ih a rung lo hawlnak kha nan tong aw tinak a si. Curuangah tuihsun ah Pathian cun a ṭuanvo a ṭheh thluh zo, nang teh na zum zo maw? Na nunnak na ap zo maw? A pahnihnak ah ziang tuah dingah a rung? Tui a tlun ta thaw khan a pehzom aw zet. Nangmah le keimah in tlen nunnak pe dingah a si. Ṭongkam dangin kan rel a si len, Kan Bawipa Jesuh Khrih in a van sunlawinak tan in a rong a ropi tuk. Bible ah kan zoh a si len Mark bung 10 cang 45nak ah Milai Fapa hman a ti. Rianmi si loin riantu si dingah le mi tampi tlen ding ih a nunnak pe dingah a ra ti. Siahhlawh dinhmun in a runnak a ropi tuk. A thlennak ih kipah kan Bawipa Jesuh Khrih a rong bawl sung hmuahhmuah kha siahhlawh dinhmun in si mi rian. An Bawipa, an zirhtu a si cing khan lal cuh tahratnak in an damlonak ah a tuamhlawm cih dungthluntu pawl ih ke a von khawh tla kha cu ka ruat ngam lo. A ropi ka ti. Ka von ruah tikah hin ziangtin maw si ti cumco khin ka um. Bawipa, Bawipa an ti rero mi in an ke pakhat hnu pakhat a von kholh timi ka thinlung ah hin ziangtin maw si ka sim thiam lo, a ropi hi ka ti tuk. Damlo pawl a damter, ei in daih nei lo mi harsa pawl rawl a pe, service ṭha tukin a pe. Asinain cumi cu a thawk lawng a si lai. A ngaingai in kan sim a si len, van in Pathian rori a runnak san hi kan hrangah a nunnak pe ding a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. A thinlung sirte a um ringring mi cu hi ka duhdawtmi hrangah hin ka nunnak ka hlan ding ih an hrangah rundamnak ka tuah suak ding ti hi a hmuitin ringring mi si. Ṭongkam dang kan rel a si le thi ding rori in nun hlan dingin, pe aw fai thluh dingin, duhdawtnak hmuahhmuah lakih a sang bik cu mi pakhat in a nunnak a hlan hi a si a ti. Duhdawtnak ih sang bik, a hinak ih sang piah ding um nawn lo hi na hnen le ka hnenah Pathian in in hlan a si. A va sunglawi ve. Matthai bung 18 cang 11nak ah Milai Fapa cu a hlomi hawl dingah a ra ti. Luk bung 19 cang 10nak ah Milai Fapa cu a hlomi hawl ding le rundam dingah a ra. Tluksiatnak ruangah Pathian hnen ihsin kan hlo ih kanmah le duhnak zawn ciam ah kan feh ih Pathian ih ṭha a timi khi ṭha lo kan ti ih Pathian ih duh lomi kan duh ih kan nunnak ziangtinkim kha Pathian ih ral ah kan cang. Sihmanhsehla Pathian in in duhdawtnak cu a langter ih a Fapa thlahnak in, cuih a Fapa a run thlah ih a Fapa in a mission zate a tuah ṭheh tikah misual bik khal amah zumnak men in vanram thlen theinak, Pathian fa si theinak covo sunglawi tak pek kan si. Ruangah Bible ah Johan bung 1 cang 12nak ah mi ṭhenkhat in a ti. Mi zate timi a lo. Mi ṭhenkhat in an sang ih an zum. Jesuh ih rundamnak thu camping crusade kan kai, kan sim, kan zir aw ringring. Good Friday tinah a tuarnak thu kan rel. Sunglawi ah nehtu a sinak kan au suahpi. Christmas tinten in duhdawtnak thu kan au, kan thei tam nasa. Asinain Bible in a timi cu mi ṭhenkhat in an sang ih an zum a ti ruangah mi ṭhenkhat cun, "A ka thei zo, a cucu thuanthu men a si, a si ko seh," anmah hrangah an zum lo, an cohlang lo ti Bible ah a fiang. Duhdawtmi unau, tuihsun rak thlirtu, Jesuh a run san, Pathian a run san hi nangmah le keimah a famkimnak dingah hin cun Johan bung 1 ah mi ṭhenkhat in an sang ih an zum ti vekin, "Bawipa, ka lungawi," tiin na nunnak ah cohlang ve aw ti hi tuihsun ni ah ka lo sawm duh si. Cuih a sang ih a zumtu pawl Pathian in Pathian ih fate can theinak pek a si. Pathian ih fate kan can theinak, Pathian ta kan si theinak, Pathian thawi kan pehzom awk theinak, van sungkua kan si theinak hi lamzin dang pakhat hman a um lo. A um sun cu Jesuh Khrih kan zumnak lawngin a si. Tuah a si lo, ka lung a awi Bawipa, ka nunnak nei aw ti zum men a si. Na nunnak taktak in zum aw tuihsun ni ah. Cumi cu Pathian fa kan si theinak lamzin um sun a si. Pathian fate an cannak cu leilung dan, minung ih thi le sa in hrinmi in a si lo, Pathian amah rori kha an pa a si. A va sunglawi tak em. A netabiknak ah ziang tuah dingah a rung? A netabiknak ah Pathian rori a run tikah ziang tuah dingah a rung? Satan hnaṭuan siatbal dingah kan Pathian sunglawi sin ko seh. Kan Bible pumpi hi kan zoh a si len Pathian le Satan davawknak si. Culen Satan in Pathian ih duhdawt bikmi a minung pawl in siatsuah ding ih a cangvaihnak hmun tinkim ah kan hmu. Cumi cu Pathian a thei ringring ih kumkhua daih in kan ralpa Satan ih lu rial bek rial cip thuh dingah Pathian cu a rung lang. Johan kuatkhatnak bung 3 cang 8nak ah Pathian Fapa a langnak san cu Satan hnaṭuan siatsuah ṭheh ding rori ah hin a si a ti. Va sunglawi tak em! Asile Satan cu ziangti vekin saw hna a ṭuan? Bible ah tampi kan hmu thei. Zumtu nunnak ah cun a thlem. Pathian lungawi zawng ih nung lo dingin, Pathian ning nater dingin, tlu dingin, bah dingin. Curuangah Johan bung 10 cang 10nak ah rukru cu ru ding, siatsuah ding le that ding lawngah a ra ti. Na nunnak ah hin Satan hin ṭhatnak pakhat te khal a lo duhsakmi um lo. Asinain na hrangih ṭha le mawi lang hmangin thil phunphun a lo thlem ding. Satan in a tumtah bikmi cu tho thei nawn lo, ding thei nawn lo ih soprawp ih man nei lo ko ih lo tuah ding kha Satan a tumtahmi a si. Curuangah ralring tein um uh, fimkhur tein um uh. Nan ralpa Satan cu kiosa deh ding hawl ih a tawi a vak bangin nan lakah a tawi a vak a ti. Kan duhmi hmangin, kan huatmi hmangin, langhngan in, langhngan lovin zumtu nun ih lungawinak siseh, thluasuahnak siseh, Pathian lungawi zawng ih nung thei lo ding ih kham hi Satan ih tumtahmi a si. Kei cu Satan in ngam lo ti lamlam hlah. Kan Bawipa Jesuh Khrih rori hman a thlem ngam a si. A lo ngam tuk, a lo thlem ngam tuk. Remcannak a bawh ringring, remcannak khuanzi a hmuh lo ruangah a lo thlem lo tla si men thei. Na huatmi hmang ih a si kher lo ding, na duh bikmi hmang tla in a lo si men ding. Na duh bikmi hmang tla in cutiin na nunnak kha siatsuah a tum. Zumtu a thlem. Cu lawng hman si loin zum lotu thawi pehpar aw cun an thlarau mit a cawter. An thlarau mit rori kha a cawter. Ka von siar ke hihi. Korin kuat hnihnak bung 4 cang 4nak ah, curuangah voi hnih khat Thuthang ṭha kan sim tikah, rong kan bawl tikah, duh vekin an va ngai ṭha lo ve. Ka timtuahnak a ṭha viau nain a va puak lo ve. Kan von ti, kan von beidon le a si lo len kan tha a vong nau phah ṭheu khi thil dang a si lo. Thlarau lam raldonak ṭaihpuaipi a si. Battlefield ah thungai thlak hin Satan thawi nuai awknak si. A hleice in rundamnak crusade, camping kan tuah caan tla khi cu a mak tuk. Biakinn kan khawm ve men, Khristian dan ṭhen hra ṭhen khat kan pek men, a remcan dan ih zir thawhlawm kan thawh ziauhzauh men ti vek cu Satan a hnabrek hman a thak lo. Asinain kan nunnak kha Pathian thawi kan pehzom awk ding taktak hi cu a duh thei lo. Duh thei lo lawlaw. Ka ron siar ding. Korin kuat hnihnak bung 4 cang 4nak ah an zum duh lo. Cu pawl cun an zum duh lo. Ziangahtile hi lei khawvel ih khuazing in an thinlung cu thim lakah a ret ringring ruangah thinlung ah hna a ṭuan a si. Curuangah a si, hitawkah saya in thungai thlak in Pathian thu, Pathian lo duhdawt ti sim rero, rak sik ko yin bazar lamah khi lamah lo hnaṭuannak lamah a mak hau kho, biakinn sung ih khawm cing hin a dangdang ah hna rak ṭuan thei, thilri rak va lei shopping mall lamah rak va feh, thinlung a tlan thei so kho. Satan hnaṭuan dan hi thinlung ih a ṭuan rangdang. Na thinlung ah, ka thinlung ah, zum lotu khal an thinlung ah thim lakah a ret ringring ruangah a si. Thuthang ṭha ih tleunak, Thuthang ṭha ih tleunak, Khrih sunlawinak ihsin a rami tleunak cu hmu hlah hai seh tiah cuih lei khawvel khuazing cun a phen ringring a si. Cun a si an fiang thlang ko ding e, ka sim fiang viau ka ve, a ruh lang rori a si, a khan a ka fiang cu um thei lo ding kan von ti kha von sut ta si thei cu. Kha kha thil dang a si lo. Thuthang ṭha tleunak, Pathian ih duhdawtnak, sunlawinak kha an thinlung ah lut thei lo dingin Satan khuazing in hna a rak ṭuan a si. Thlarau lam do awknak si. Cumi cu Satan ih hnaṭuannak zum lotu ih parah a si. Ruangah voi hnih khat kan sim ih mi nunnak ah thleng awknak a thlen mei lo tikah hin beidong mei hlah uhsi, ziangahtile thlarau lam ral do awknak taktak a si. Voi hnih khat cu Pathian in a rak hmin cia, anmai nunnak ah Pathian thu a hal ih hal do, Pathian a beiseitu si tiah lungawinak in ol a thungai kha na sim awk ro khal len an zum duh lo. Cumi cu si Rom bung 1 cang 24 lam khimi thla ah an thinlung anmah ih duhnak an thlun ih thutak cu an thei ko nain, Pathian thu an thei ko nain, Pathian thu a sinak vekin an sawn lo timi kha si. An thinlung ah khan an luhter duh lo, an cohlang duh lo. An ti a si lo len an on aw lo. Ruah thlarau lam do awknak si. Satan hnaṭuan. Kan innsang ah, kan pumpak nunnak ah, kan fale ah a luar zetmi si. Leidan ah kan duhsak aw ding, a ṭha bikbik kan duhsak aw ding nain thlarau lam raldonak hi rundamnak thu thawi pehpar aw hi innsang tin kan daithlan lo ding a thupi ngaingai si. Cu lawng a si hrih lo. Satan ih hnaṭuan a tumpi lala mi cu Pathian ih hnaṭuan dodal a si. Pathian ih tumtahmi pawl kan nunnak ah famkim lo ding ih rak siatsuah kha si. Cule kan nunnak khalah Pathian ta kan sinak le Pathian ih ta kan si maw si lo tinak kha a fengnak Baibal khalah in sim ih, Johan kuat khatnak bung 3 cang 8, mitui kan siarmi a tlun ciah, zokhal sual a tuah ringringtu cu Satan ih ta a si. Ziangahtile Satan cu a hramthok ihsin sual a tuahtu a si, a ti. Pathian mi pawl, Pathian duh lo zawng ih kan nunnak dingah sual lamzin ah mi a hruai ringringtu a si. Asinain cumi cu kumkhua daih in Pathian hmaiah thiam kan co theinak dingah kan Bawipa Jesuh Khrih a rung lang. A rung lannak ding kha Evi le Adam tluksiat thluh vete khan Pathian ih thutiam ropi kan hmu cih. Cumi cu kan zoh a si len, Siamtirnak bung 3 cang 15nak ah nunau thawn ka lo ral awter ding ih na tesinfa tiangin nan ral aw ding. Na lu a lo subek ding ih nangin a kedil na cuk ding. Cumi cu ziang si? Calvary Cross par ih kan Bawipa Jesuh Khrih in Satan le a huham thilti theinak hmuahhmuah a sutbek thluhnak ding kha a rak simmi si. Johan kuat khatnak bung 5 cang 4nak ah Pathian fa a simi paoh in khawvel kha an neh thei. Cun Pathian fa a si lomi hrangah, piantharnak a nei lotu hrangah, Jesuh nun a nei lotu hrangah, Jesuh thawi pehzom awknak a nei lotu hrangah, a hmin men ih Khristian hrangah khawvel neh theinak lamzin a um lo. Pathian fa a simi paoh in khawvel kha an neh thei. Mi piangthar, Pathian fa diktak lawngin khawvel neh theinak kha kan nei. Cule kan zumnak thawngin kannih cu khawvel nehtu kan si. Cui khawvel kan neh theinak cu kan cahnak in a si lo, kan zuamnak in a si lo, kan fimkhurnak khal in a si lo, kan zumnak thawngin a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih par ih kan zumnak thawngin a si. Hitin Baibal in sim peh, khawvel nehtu cu zo a si? Jesuh cu Pathian Fapa a si ti a zumtu pohpoh cu khawvel nehtu an si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Tuisun ni ah duhdawtmi unau, Jesuh Khrih Pathian rori van ihsin a liam ciami kum khin ah kan suah hlanpi ah in rundam ding a rak rung suaktu hi tuisun ni ah ka Bawipa le i rundamtu ti na zum na cohlang a si ahhin cun, nehtu khawvel tlunah siseh, kan ral Satan tlunah Bawipa ih ruangah nehtu na si. Kumkhua daih in na thlarau rundamnak hrangah nehtu na si. Nitin na nunnak hrangah zumnak thawin nehtu sin, nehtu vivo ah Bawipa na lo hruai ding. Ruah ka thu ka run khaikhawm ding. Tuisun ni ah hin Pathian a rung ṭum timi hin ziangti zawng khal in Pathian in in duhdawt lo kan ti bengbang khalah el theih rual loin tetti proof a simi cu a sunlawinak, a ropitnak, a lal lukhum, van sunlawinak, vancungmi a thawng a thawng ih an sunlawinak hmuahhmuah tansan in duhdawtnak ruangah a rung ih cumi in in duhdawt, in lainat, in ngaihsak ti kha a langter ih cumi cu ziangti vekin a rung cang ti si len tluksiat hlan ihsi rori in kumkhua Pathian catuan thiltum remruatnak a rak si. A tikcu caan a kim tikah Khrih a rung lang ih thukham hlunmi pawl cun an rak cuan ih kannih cun kan zohkir sal ve thung a si. Tuihsun ni ah kannih cun a tak rori in a um zo, a thleng zo ti kha kan mit in kan va hmu lo nain Ca Thianghlim in in simmi parah zumnak in fiangtein kan thei thei a si. Rundamnak hrangah kan tuah ṭulmi a um nawn lo. Kumkhua daih in rundamnak in tuahsak thluh zo. Sual ih a tlu zomi Pathian thawn kan rem awk theinak dingah vansangka on a si zo. Tuihsun ni ah Satan thang sung le Satan hnaṭuannak zate khal Pathian in in suah thluh zo a si. Tuihsun ni ah Christmas a si vekin Bawipa ka thinlung ah rung piang aw. Bawipa ka thinlung ah hmunhma co aw. Bawipa ka nunnak in uk aw. Nangmah ka lo zum. I rundamtu na si, tiin tuihsun ni ah nangmah cu ka Bawipa le i rundamtu tiah na zum, na nunnak taktak in na cohlang ih na nunnak taktak in amai hrangah nung dingah na hlan aw a si ahhin cun hi lei na nunnak a cem a si khal len van ah kumkhua in Pathian hnenah Pathian thawn nan um ding, kan um tlang ding a si. Curuangah tuihsun ni ah Pathian a rung ṭum. A lo duhdawt, in duhdawt, kan zate hrangah rundamnak famkim in tuahsak a si ti hi tuihsun ah kan sawm awk duhmi sehla Pathian in a rak thlirtu, a ngaitu nan zatein a thar in thluasuah malsawmnak lo pe cio hram seh.